Phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani ta kaisa kwtal video o. Tabuk hwnkhe phungo mamui songwi tongo, phungni noganti o ang phantok berem bwtwi songwi tongo, hinkhe ma hinkhe sejna bwlai sai tongo, hinkhe ani cherai khe bupha bai o phataro toilet khai tonglaio borok. Hinkhe phantok berem bwtwi songo ang, nainai baidi sehera, chini nogo haino hai teisa phantok phaijaokha. Eko phantok berem bwtwi obo. Phantok 150 khaini brum bwtwi. Omo khe ani mama ni bagwi alu baja khaimani. Thokom khainai alu baji. Thok si bangwi thangkha. Alu baja o aswk thok nabo nangya, haino mwnwi thang hor kom khe kholop tongkhe. Yang obo rok khai eko chair romlainai khai tonglaio. Kaka sokpaijak mokolo drop rwna hinwi, kaki khe mokol nukya, rwi maya, am bagwi kaka sini oro phainai drop rwna phaijak. Tabuk khai mami rok songbai kubainai nogo room o phaikha, hwnkhe phainai mama no mai charwi rwkha. Aipore khe bisna rok chabwi ribaikha, gunda rok tisai ribaikha. Hwnkhe ani bwsa tai eko thwngwi tongo TV naitwi tei uko vlog nai tongo, reels vlog. Tini tamo 10ta rokni simi current thangnai pura sapung. Hwnkhe tang khaijani tongnai miya o announce khai thango ta. Tang khaijani tongnai hanse current tongphano se jolok jolok tongphlamani. Current thangnai pura sapung saring 5ta se phaina po. Hwnkhe tang khai tonglainai park rogo tei berai tonglainai kha hinwi tongo park o to haino nobar sip sip buphang tola o hwnkhe. Park o to berai tonglainai kha hinwi uansugwi tongo ta naigerna tamo jani khaijakno. Khe mai chana hinwi mai khurti phaikha eko phantok berem bwtwi yang miyan khama hwnkhe bobo eko yang bokha ha o jam nai tongo TV naitwi ani mama khe mwtwrwi thangkha. Tini current thangnai sal bo kisa thanda hai tini satung kwrwi watwi warere wngwi tongo. Jotoni watwi wa pho current kwrwi phano sal thanda pho hwnkhe beraiya park o beraiya hai khe o ma nogo tongmaya current kwrwi hinkhe. Mai bo chabaikha current bo thangwi ri rwkha kolomani satung watwi wanai tongo hwnmale satung se thaske tungwi rijak kha eko. Yang khe eko thwngwi tongo o satung tungmani kolom langmani. Kolomo hwnwi nai ma pura barenda hui ri rwkha oro se rwkhlainai hinwi oro khe thanda wngo kisa. Hinkhe ang khe chwraino tukurna hinwi twi muthungwi nai thapa o. Twi muthungwi kwrwi ri khaikhe tak tukur lainai. Hinkhe tukubai khe oro aro kwlai tonglainai tei kaisa saka o ri kaisa bowui nai. E mama phari tukulainani phade. Hei. Kwlai nai yango. Tukulainani phari. Phainsa achomsa. Sitra mani. Wngkha kardi, kardi. Kardi ongkhordi. Nari pho. Nari pho, tisari pho wngkhai. Pura current kwrwi ahai chwnglai ma tonglaisio. Hao se rok kwlainai kolomjak suka chwrai. Hao se rok kwlaijak se tei eko doga bwskango yang kisa nobar sibi hinwi sapung current kwrwi. Park rogo thangwi hwnba bo omo busy thang thangmaya hinwi sao wngkha ba borok thangmani sinai park o kwrwi tola nobar sip sip wng tongkha bo. Hwnkhe bo se busy ahai swina nango tamo swina nango taglai se swiya mobile se nai tongphai bwla. Leng naisukha yang kisip sip mangno. Norok nugwi mankha na current phaikha eko fan rok choli tongkha. Hinkhe current tini 5ta phaina kok miya mike bai announce khai thangmani kintu 2ta time sini no current phai rwkha. Hinkhe belai khe khusi wngkha hinkhe chwng a hao thui tongmani chukio phai thukha. Thuinai tak bachaui nai. Ei botola thirjak sinai rwdi pho. Tamni bwsano jala rwi tongo ko chosma kainwi kainwi thubui. Thani mama than nai thani. Hinkhe ang khe tabuk mono thana hinwi ready wnggrana. Bai no phone khai rikha, bai phai tongo, bai bai baksa mono thanggrana, manwi kwbangma paijaknai tongkho, pai ugarna mono thangwi. Ma bolongo thangwi muya phai tubuphaikha eko chakhwi chador wngkha sejna bwlai bai. O sorkarni muya ta. Mesere kisa phano jeske phano chadi, bwtwi phano chadi thogo. Obo khai bangsung chajaknai sina. Nokhar bangsung no oroni wamoni. Khaipung thaisa khaklai oi, yago gapsa bai kumun, bo sakai, aro saka kumun tongna. Takhuk nasong thaisa sibuka. Borok thangya. Borok thangya da. Thangya. Takhuk bura ai samai thango bai bom. Takhuk bura bo thango. Thambui warjak tong khena bole thangwi. Chwng mono thangra na bai bai. Ma tuku sini nwng bam tongo di. Ang bini chajaknai rok paina hagan. Mai se abo. Ma tabuk sok paio, ang khai ready wng bai kha. Bai no nasingwi tongo, bai phaikha hwnkhe thanglai sinai. Ha, tam system o bachai? Mane motok hangke, omo hai khe khaikhe, thapsa hamwi ma thango. Tamni motok sama? Ha? Thwi hamya ta. Oh. Odi khaikhe ham thang ta? Thwi si thang glak bwla sa ingo, thwi lai glak kha ta borsai thang no. Thanda wngkhe. Thanda ya. Nwng nai tongna ba? Sira hain kolomjak mani haino. Ang se taibo tung kholomjak mani hai ba. Nono sao. Si tungo. Karak khe wngkha se dakti kalong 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 sago. Suji bai de subalai thwi rohorjak nai. Hai, ongo, o busurok phan nadi suji bai rugi rok kwpha o no. Gola busurok nadi. Kwphaya, borok rugi raka. Jam busurok. Suji bo sor khijang tikhna. Oro thwi thang khe wngnai. Oh my God. Ang khai bai bo phai tongo, Thaichuk tola hwn samani bazar tei sok paikha nahar naigra nako. Thaichuk tola hwnwi haino dialogue darwi tongkha. O raha, raha hai. Ajao, ajao. Phaidi ekdom thaska himwi. O tuk tuk ringwi rikha, dara bo tong bwlasa bathakjak, dara thangna nai. Twi di. Jangmani tom tom chalokmani haini bisima se kokoi khe chalogo nukya de. Oro se phailai gana borok bwsa twilai. Ongkholai khe eko bai bai kene kai thanglai khe. Ma bolongni phaidorok. Hingke bo tuku sini bo berai tong sinai hinwi khe. Bazaro sok pai lainai kori gana nailai tonglaio. Dam wng thang kaya 280 sanai tongo. O colour chaita choose khaimani nai da mano 200 teka. Bini oro da nakha mwnai oro borok nao pogwi thaka. Oro nakha na le. Bini oro nao. Dogan oi juta dogano phailaikha, o juta kaisa na naimani. Ani yakung kotor bai mwchang timani marti yakung sitar langmani. আচ্ছা, আমি ডিসকাউন্ট দিয়ে দিচ্ছি দেন। 449 আছে। আমি 4, ইয়া, 3 এত ডিসকাউন্ট দিতে পারলে আরো কম করন যাইব। আচ্ছা। এটা থেকে কম। Manwi khani rok paibai ako bai nai dogano achuk lai khai ako bai bai kheno. Sini agini jaga o chwng chama jaga o. Chala sino chwng tini tei waisa balok suka bole oro chaphaiya na. Je o waisa borok chai thang phaimani. Hwnkhe chwng tini haino hai chowmein chalaio nai. Ei ko sramwi tongo ayang o kaku. Hwnkhe takulo. Kaku takulo. Bai khe photo buna nai tongo, lati no rohorwi nai joli rwnai hwnwi. Chwng chini chao bo khe ma chaya hwnwi nai. Ekdom aswk khe thogo oro chowmein. Sai lab kwrwi. Khuluk di hwnkhe bo tete. Jotono tete. Thanai khe ko baisong. Ai siyani ko sing lang thani. Beng lang thani sing. Kharmi jabo tagra sra tharja wono kharmi jang jak suka bo nang. Songbo thangbai kya tabuk naibai di ang bajar tam tam tubukha. Eko naiti kangnwi tubumani. Sitra sitra mamang o kainwi simi se mokol thaisio tei jotono bising sadol hai mamang. Hwnkhe kolom hwnwi nai rignai mang kan tokhe rignai keng keng thang hwnwi nai naiti kangnwi tukha. Hwnkhe rignai sutini chair khan tukha. Ani bai bo san horo nong yang dam kom khe nong yang pai tondi Agartala hwnkhe 280 wngkha hinwi nai ang khai 230 khe mankha yang omo no. Hwnkhe ang kangtham kangbrwi tukha. Kwkhwrang colour o kormo rok kanwi naisukha hwnkhe ang bagwi ang tini khe alada colour tukha omo khai. Purple colour si de obo do camera o khe tamni hai khe nukjago hwnkhe omo khe to kormo. Hinkhe obo hinkhe navy blue. Obo hinkhe tei norok nugwi mankha na pink, deep pink. Hinkhe bai bo nano saimanya ang khe obo hamjak tongkha. Obo bai omo hamjak ang. Hinkhe juta paimani to norok nukha na juta. Eko chornai jat juta twi phaimani. Omo khai 300 teka ma rikha juta. Oro swijak tongo hi 450 swijak tong tiro ta. Hwnkhe ang 300 ma rikha ta. Hwnkhe biscuit mamani bagwi eko sugar free biscuit. Hwnkhe bo mai chaya hinwi nai ata tai apple tubukha. Thalik hwnkhe nogo tongo hinwi thalik tuliya hwnkhe ang mai khwi hinwi nai Maggi. Hwnkhe eko bini bagwino mamani bagwi suji. Bo khai rignai se kanwi wngsai tongkha. Ayang thangla hodo kanya hai wng tongkha. Chwla twi twi rignai. Nang nangyani. Khe o biscuit hwnkhe eko ang oro daina kha drum o, drum o eko tamsa boyongo mama no kaisa kaisa khe chanani bagwi hinkhe omo hinkhe tangwi packet thaising khulukjak hinkhe aro bini dada song cake chalaikha bwla hinkhe bo sano hinkhe am bagwi bono biscuit kari charwkha am bagwi aro ma suprukha. Phaikhe eko ata tan thaka hinkhe ma bo mamui song tonsokha eko muya chakhwi sejna belai rwui nai hinkhe abono chai chwng thulai sinai hinkhe tini nani vlog aswk jora twino bahai ma tongjak comment khai sabaidi tai naikhe tei like kaisa ridi. Subscribe khai kwrwk subscribe khaidi jotono hor kaham.